Long live, long live. Dingdingpho Karbi Anglong Women Justice Forum amahang kethek arni, pining an ningkan pho kepleng, chok, so arni ketalon along. Nelitum a-program bi akoi kebi ke lake Dokmoka Phongbirik Lunsi Timung arong, sitame dak nelitum methang asai hem along flag hoist ponsi, dak flag hoist tangsi, nelitum ladak program along paleji, lasonsi nelitum program pathiklo, pining abangke. Hala dak program abangke lake birth anniversary number 1, number 2 abangke hadak felicitation program do, HSLC lapen HS second year atum aphan. Lasi labangso program si nelitum thik ponlo. Lapen nelitum pini Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen nanglitum channel aphan, nelitum pen kapachini Karbi Anglong arat aphan kapachini abang lapenlo. Nelitum pini akemang mate ademand lake lahelo. Number isi abangke kedamtang a-case do-an, so-arlo akesung, murder pen chenglok, rape pen chenglok, kepathi kanghu, lapen child labour, lapen lasonsi so-arlo atum akesung kaprek kaprek harassment dopik. Lahai a-case sitame pilo, FIR pi pen case sitame register lo, lapen court along, lapen thana kejang atum ta dolo. Puvoiphit sitame ahok akangsai nelitum kelongji arni, nangji ason abangke pini arni an nelitum longponpelang. Lasi kedamtang an nelitum Sumila Ronghangpi pen chenglok, Dipsika Saikia abang akhei sitame ta kave oso kecholang rape lahai. Lapen lason athaksi Roji Sangma, Samuel Sangma, bang adim adet along kethidam pen, non an tame ahok kangsai kelongle, laso aphuthak si nelitum isi memorandum submit, prepare si DC aphan submit ji, pini labangso nelitum ingdengpho birth anniversary amen pen. Lasi nelitum kedamtang an ningkan pho nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum atum keklem pon asai along akechok ta do tahai lapen akechok kedo tahai, nelitum nanglitum aphan pini nelitum labangso a-channel pen nangtum aphan diya chohang ponji. Lasi nelitum keklem pon kethekthe ta do tahai, ke-un-e ta do tahai, halahai angbong nelitum aphan kechok an abangke nanglitum ahok alam lapen ahok kachesong lapen ahok akam pu matha ponra. Laso ateng pen methang methang kaheno dak amonit atum sitame ba kam asai an sitame aning kachelar pon pen, itum pupu alam kacharju seroi pen, song aman kipi pen, so-arlo aphan aman kipi pen, ning kachelar ra, itum akhei kachelar thekji aphan, itum akhei kachepangthir thekji aphan, itum a-society kachepameji aphan, itum methang ahemtun kachepameji aphan si, itum ahin pen nanglitum aphan choningri ponlo. Si ephrang kevangji lang sitame ajat asai kesung pen sitame itum asong pen arjap thipji lapen chesong ponji. Lapen number hini abang itum pujamji abangke education aphuthak. Education aphuthak itum methang asomar aphan education pipe lapen education quality ave pulote itum alongri, itum akhei, itum a-society, itum ahemtun sitame medaji. Lasi education aphuthak methang ahem arit lapen methang api apo, a-guardian lapen a-teacher lapen rong asar rup asar pen chenglok, arleng kethe, kethe keding pen chenglok, central government lapen state government atum sitame Karbi Anglong aphan ardi kipiji aphan, bihek ko itum inglong asomar aphan, inglong aso atum aphan, bihek pen, class KG pen ha, high secondary tok sitame, nelitum mesen kacharli angthek asavar cycle longji aphan itum aphan, nelitum hoi pen nanglitum aphan choningri, lapen methang sitame, methang guardian atum sitame, methang asomar aphan education ardi kipi ponji aphan nelitum hoi pen nanglitum aphan choningri pon. Lason athaksi, homoisa non long henopik, kadokave itum arnivang ta social media sitame itum arju ponlo. Konane rape case, konane murder, lapen konane sarpimar kangbo, sarmar sarpimar chekarap. Lahai a-news abangke itum arjulong dokton nangji lapen lahai a-news lapen lahai ghotona keme-o angthek kali. Lasi halahai kachepaprai pulote nelitum song atum pen keklem chot lapu kali. Rat dak Karbi Anglong arat cheto nang, lapen nang methang methang sitame keme asai aphan si chematha nang pen nanglitum aphan than mane pipon. Athe nangmit nelitum asong dokok le song atum ingsai bo la kali. Song atum kalidet sitame song atum batai pharo le ingsai ta nang methang atum jongsi meme pulote ladak ke akechok avedetji. Nang methang jongsi meme pute, methang ahemtun heno dakpo, society henopo, khei longri henopo, lasonsi itum isomar mo education anta avedapo. Lasi lahai asai langno kapavirji aphan ke emethang pen ta kadokave aphan sitame ardi kachipi ponji aphan si nelitum pen ponlo. Lapen number kethom nelitum ponji. Ladak Karbi Anglong Judicial Court along ladak so-arlo atum aphan fast track court do nangji. Athe laso first record abangke itum kavedet ajok penang an kesung do. Kedamtang sitame itum jirlo phirlo case sitame dengpo. Lahai a-case atum aphan latum aphan custody bi thai ave, so-arlo atum aphan ke. Pinso atum aphan kedo sitame so-arlo atum aphan bi thai ave. Lasi itum akesiksak dopik. Ahut pen ke rape case mate a-victim atum methang ahem chepon nangkok ta do, athema sai hem ave nelitum. Ahut pen ke komatne kesung ajirlo phirlo long dampo, bi athai ave, nelitum ko-an kasiksak do, lahai akatora dopik. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council akachari Doctor akehai Tuliram Ronghang sir aphan sitame nelitum choningri pon, nelitum aphan lahai avarsai abang nanglitum thik pon asonte mesenji, lapen district Karbi Anglong District Administration aphan sitame nelitum choningri ponji, je lahai a-rape case lapen lahai konane kangbo chok osomar ringbo po, bi athai avedet, methang hem asai along chibi pon nangkok, lason kesung dopik nelitum along. Lasi lahai kesung pen kachepajok lapen lahai aphuthak along nelitum along kan kacherap unji aphan si alangtum ahin, alangtum aphan sitame nelitum ahin pen choningri pon. Lapen kapadusi abangke nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum so-arlo asong ahin pen sitame nelitum kipu ponji abangke lahailo. Ajak dingklui pen nelitum akemang, sita nelitum so-arlo atum ta ar-iduk. Itum akemang Hemprek, to Article 244A, labangso implementation abang keprapjin pen kepelong ra, nelitum sitame ahok a-Hemprek kelong pame pen labangso Karbi Anglong mar ning asi district aling atum ta Karbi Anglong state pu kachehangdun longji aphan akar-i abangke itum so-arlo ta do. Lasi labangso akar-i abang nanglitum aphan nelitum sitame pini labangso a-channel pen nanglitum aphan pulo. Lasi kethe keding atum an sitame lapen organization do-an sitame itum kadokave ning isi pen do pen labangso asai mate labangso akar-i ajak dingklui pen akemang itum kethun ponji aphansi nelitum sitame nanglitum kachesong along kaike sitame arjapji pusi nanglitum labangso channel mate laso media ahoi pen nelitum nanglitum aphan lamthe chepajirlo. Nangtum asong lama kangthur ahut mat mat asong atum chetongdun? Itum along pini labangso asai mate laso lama kangthur nangchetongdun atum do, bidisar, KSA bidisar Lechang Engleng, lapen KSA Inglongpho Thangsing Timung, lapen KSA me chikip ritheng, richikip Thomson Rongpi, lapen Lumbajong pen kethurdun kehai Rangsina Hanse, lapen Socheng pen kethurdun independent candidate Longpiri Tisso, lasonsi prekjam prekjam organization, lapen so-arlo angbong sitame Serdihun Serpindeng Nimarli Pherthang asong alangtum sitame nangchetongdun. Lasi labangso amei along nang ardi nangkepidun atum dopik, alangtum nangkechetongdun atum aphan an sitame nelitum ahin pen alangtum aphan kachero pi parpiklo. Ansose aphrang kevangji lang sitame kaprek kopi asai kedeng along sitame keklem rapet rapet kajap rapet di aphansi nelitum ahin pen lamchak chepilo.